Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam program 50 Kunci Hidup Bahagia dalam siri yang ke-42. Tajuk yang kita akan kupas dan bincangkan pada hari ini adalah waspada dengan sumpah. Dasar ataupun sumber perbincangan kita adalah berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Maidah ayat 89 yang bermaksud, kamu tidak dikira salah oleh Allah tentang sumpah-sumpah kamu yang tidak disengajakan untuk bersumpah. Akan tetapi kamu dikira salah olehnya dengan sebab sumpah yang sengaja kamu buat dengan bersungguh-sungguh. Maka bayaran dendanya ialah memberi makan 10 orang miskin dari jenis makanan yang sederhana yang kamu biasa berikan kepada keluarga kamu, atau memberi pakaian untuk mereka, atau memerdekakan seorang hamba. Kemudian, sesiapa yang tidak dapat menunaikan denda yang tersebut, maka hendaklah ia berpuasa 3 hari. Yang demikian itu ialah denda penebus sumpah kamu apabila kamu bersumpah. Dan jagalah, peliharalah sumpah kamu. Demikianlah Allah menerangkan kepada kamu ayat-ayatnya, hukum-hukum agamanya, supaya kamu bersyukur. Jadi, poin penting yang kita nak ambil daripada ayat ini secara keseluruhan, saranan Allah Ta'ala pada akhir ayat ini Allah Ta'ala mengatakan, wahfazu aimanakum. Hendaklah kalian, kamu semua, menjaga sumpah-sumpah kalian. Kerana manusia, dia selalu saja melakukan sumpah dalam kehidupan seharian. Maka kaedah ini menjelaskan kita perlu menjaga sumpah melalui 3 perkara. Pertama sekali, menjaga diri untuk tidak bersumpah dusta atas nama Allah. Yang kedua, menjaga untuk tidak selalu bersumpah. Dan yang ketiga, menjaga diri untuk tidak menyalahi sumpah. Yang pertama, bersumpah dusta atas nama Allah adalah dosa besar. Ini sebagaimana hadis Nabi SAW yang menyebut datang seorang Badawi kepada Nabi SAW. Lalu dia bertanya kepada Nabi, Ya Rasulullah, mal kabair? Wahai Rasulullah, apakah itu dosa besar? Qala al-isyraku billah. Nabi SAW bersabda, dosa besar itu adalah melakukan syirik kepada Allah. Qala thumma maza? Kemudian apakah seterusnya? Umma uququl walidain. Kemudian derhaka kepada ibu bapa. Qala thumma maza? Dia bertanya lagi, kemudian apa? Qala al-yaminul ghamus. Qultu wa mal yaminul ghamus? Nabi mengatakan sumpah al-ghamus. Maka apakah itu sumpah al-ghamus? Qala alladhi yaqtati'u ma lam ri'in muslimin huwa fiha kadhib. Iaitu sumpah yang digunakan untuk mengambil harta orang Islam yang lain, yang padanya ada pemalsuan. Maka Allah Subhanahu wa taala juga menjelaskan larangan untuk bersumpah dusta ini, daripada kita bersumpah dengan cara dusta, dalam ayat yang lain sebagaimana Allah Taala berfirman, wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da subutiha. Dan jangan kamu menjadikan sumpah kamu itu sebagai tipu daya bainakum, di antara kamu, maka fatazilla qadamun ba'da subutiha. Maka perkara itu akan menyebabkan kegelinciran tapak kaki kamu setelah dia tetap. Maksud kinayah kepada kamu akan mendapat kecelakaan. Kemudian Nabi SAW bersabda dalam satu hadis, man halafa ala yamini sabrin yaqtati'u biha ma lam ri'in muslimin wa fiha fajir laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Nabi SAW menyebut bahawasanya barang siapa yang bersumpah dusta untuk mengambil hak saudaranya, harta saudaranya, laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Nescaya dia akan bertemu Allah
dalam keadaan Allah Ta'ala murka kepadanya. Ini menunjukkan satu ancaman yang berat, larangan yang berat yang diberikan, yang dinyatakan kepada orang-orang yang beriman daripada mereka melakukan sumpah dusta ini. Kemudian Allah Ta'ala dalam firman yang kita bacakan pada mula-mula tadi, wahfazu aimanakum, hendaklah kamu jaga sumpah-sumpah kamu, dengan maksud kamu sedikitkan sumpah-sumpah kamu. Maknanya jangan kita selalu bersumpah. Kerana apa? Allah Ta'ala mencela orang yang banyak bersumpah. Ini bertepatan dalam firman Allah dalam surah Al-Qalam ayat 10. Wala tuti' kulla hallafin mahin. Jangan kamu ikut orang yang banyak bersumpah dan dalam keadaan hina. Apakah hikmah? Kita kena sedikit bersumpah. Boleh, tidak ada masalah. Tapi jangan kita banyak bersumpah. Bahkan sehingga kita banyak bersumpah dengan perkara-perkara yang remeh-temeh dan perkara yang sia-sia. Yang tidak sepatut pun kita bersumpah. Di antara hikmah kita sedikitkan bersumpah adalah barang siapa yang banyak bersumpah atas nama Allah, akhirnya lisannya sudah terbiasa bersumpah. Sehingga dia sudah tidak memiliki rasa kebanggaan, ketinggian pada nama Allah. Akhirnya dia berani melontar sumpah yang dusta. Yang kedua, orang yang membesarkan nama Allah, dia berada dalam penghambaan ubudiyah yang sempurna. Maka salah satu bentuk pengagungan adalah tidak menggunakan sumpah di atas perkara yang remeh-temeh. Maknanya jangan pula perkara yang kecil, yang remeh-temeh, tapi segera bersumpah di atas nama Allah. Sedangkan nama Allah itu adalah nama yang agung. Maknanya mereka yang punya penghambaan ubudiyah yang tinggi, dia akan menjaga nama Allah Ta'ala dan sentiasa meninggikan nama Allah Ta'ala dengan cara mengelakkan daripada bersumpah di atas perkara yang tidak sepatutnya. Dan yang ketiga, mereka yang sering bersumpah akan menyebabkan pelakunya hilang jati diri dan kepercayaan. Akhir sekali sumpah itu hanya menjadi mainan mulut dia saja. Dia sendiri pun tak percaya kepada diri dia. Orang lain juga tak percaya kepada dia. Walaupun dia sebut wallahi, demi Allah, tetapi manusia tidak percaya kepadanya. Lisannya walaupun menyebut nama Allah, tapi sudah tidak ada nilainya lagi. Kerana itulah Rasulullah SAW sendiri berdakwah selama 23 tahun. Tapi Rasulullah sendiri bersumpah tidak lebih daripada 80 kali dalam kehidupan baginda dalam melaksanakan dakwah. Dan akhir sekali ialah jaga diri untuk tidak menyalahi sumpah. Ini sebagaimana hadis Nabi SAW menyatakan ayatul munafiqi salasun. Tanda orang munafik itu ada 3. Idza haddatsa kadzaba, bila dia bercakap tidak benar, palsu, menipu. Wa idza wa'ada akhlafa, bila dia berjanji, dia menyalahi janji dia. Wa idza tumina khana, bila diberi amanah lalu dia berbuat khianat. Maka wahfazu aimanakum, hendaklah kamu jaga sumpah-sumpah kamu dengan cara pertama sekali tidak bersumpah dusta atas nama Allah. Yang kedua, tidak selalu menggunakan sumpah. Boleh tapi sedikit saja. Jangan terlalu banyak. Dan yang ketiga ialah berusaha untuk tidak menyalahi sumpah, dibimbangi diri kita terjatuh ke dalam golongan-golongan munafik yang selalu bersumpah, tapi sebenarnya mereka hanya menggunakan sumpah untuk melindungi niat jahat dan perbuatan jahat mereka. Jadi setakat tu perbincangan kita, perkongsian kita pada hari ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi dalam pertemuan yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا